Ааспыт өрөбүллэргэ Нам улууһун бастакы Хомустаах нэһилиэгэр икки этээстээх элбэх квартиралаах дьиэҕэ баһаар буолла. Бу түмүгэр олохтоохтор кыстык кэмигэр олорор дьиэтэ суут уота суох хааллылар. Сиһилии Ньургуйаана Романова. 16 кыбартыыралаах дьиэ уокка былдьаммытыттан 56 киһи дьиэтэ суох хаалла. Баһаар кэмигэр биллэн дьиэ олохтоохторо бары быыһаннылар. Биир киһи иккис этээстэн ыстанан атаҕар эчэйиини ылан медицинскэй көмөҕө наадыйда. Эмсэҕэлээччи дьон турар бэйэлэринэн куотан ыалларынан бардылар. Соседым толсуйбута. Оҕолоруктаммыт, көрбүппүт. Это кэргэммит таҕаллараммыт, таҕалларан бараммыт подъездка тахсыбыппыт, подъездпыт үөт тымай турарда. Уот турбут сиригэр баһаарынай сулууспа тута кэлэн уоту бохсон дьиэ аҥара быыһанна. Төһө да хоромньулааҕын иһин дьиэ олохтоохторо этэҥҥэ быыһаннылар. Вызов түүн биир чаас 38 мүнүүтэ киирбитэ. Онно биир чаас төрдө мүнүүтэ аттан маны миэстэтигэр баһар миэстэтигэр кэлбиппит. Онно үлэбитин саҕалаабыппыт. Так, уопсай Нам улууһун баһаарынай гарнизонун этэрэтин гарнизонуттан төрт техника үлэлээтэ. Билигин бу көрөргө курдук үс техника үлэлии сылдьар. Личный состав сүүрбэккэ киһитэ үлэлээтэ. Олохтоох дьаһалта анал хамыыһыйа тэрийэн эмсэҕэлээччилэргэ туһааннаах көмөнү оҥорор үлэни ыытар. Биричиинэтэ бу күннэргэ улахан тыаллар түһэннэр, оттон биһиги барыллаан проводкайын хатыйыста буолуу дии саныыбыт. Манна оттон үчүгэй диэн биһиэхэ биир даҕаны киһи эмсэҕэлээһинэ суох, эмсэҕэтээһинэ суох буолла. Ол гынан баран оттон, конечно, материальнай өттүгэр биһиги улахан хоромньуну көрүстүбүт. Билигин уот туохтан турбутун быһаарар силиэстийэ үлэлиир. Ньургуйаана Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.